Happy birthday, girl. Uy, ready na yan. Bakit? Ba't di ka happy? Doon ka sa akin sasabay. Ay, kay Tito Dennis. Paano yan? Oh, go na. Yay! Una na sila. Wow. Daming gift. Of course, mami pa ba? Wala si Duday. Nasa si Duday? Nakalapito. Sa kabila siya sumakay kasi pipick upin namin yung car niya. What? Ay, yung car niya. Yung cake niya. So, makikita kaya hindi ko dito pinasakay. Mami, sinisipan. So, let's give a message to Duday. Duday, happy birthday anak. Happy 5th birthday. I know medyo sad ka kasi this is your first birthday without daddy. Yeah, so dalawa na kayo ni Dong na nag-birthday na wala na si daddy. Next is Jap and Hannah and So, we love you, Duday. Stay kuwela, stay always happy and uy! Basta Duday, mahal na mahal ka namin ng mga kapatid. Si Ate Hannah, anong message? Anong message mo kay Duday? Sana happy ka and healthy ka. Ate, Kuya Jap. Hindi mo alam. Sana magbago ka. Hindi ka na Magdamot. Hindi ka madamot. Hindi ka. Go down, dang. Happy birthday, Ate Dude. Oh, may bulaklak ko. Bigyan mo si Duday ng flower. Jap. Sige. Naghahanap ka gamba? Daidu! Hi! Happy birthday! Happy rainy birthday, Duday! Eh, kanina pa kayo? Kanina pa kayo? It's so rainy, love. Your birthday is so rainy. Ay, no! Oh, no! Nakita din yung surprise. Galing mo talaga. Wala nang surprise. Nakita din. Ay, wala kang nakita, ha? Hoy, Duday, wala kang nakita. Wala. Play mode. Yung couch lang. Sabi. Ha? Yung couch lang. Couch lang nakita mo? Wala kang nakitang iba? Are you sure? Don't lie. Don't lie. Happy birthday. Kiss mommy. Happy birthday. Because he's not human. This one is a monster. Happy Duday. Wala na. Sabi na. Uy, may italak, oh. Duday, come here. Duday, come. Ha? Malalim, pagbaga mo. Pero abot mo. Ay, don't. Go, Gab. Go. Yay! How about Duday? Ayoko mag-slide. I do the play ka. Uy! Mami, come! Kaya si Kuya Jap. Uy! Sakit. Uy! Mami! Go, ate. Kaya mo yan. Opo. Dito ka. Ha? Hindi pwede dito. Dali, sasaluhin kita.
go. Sabay kayo ni Jap. Masakit? Diba, hagag dito. Pag si Duday hagag dito. Ay, oo, malulubog si Dudes. Duday, wag ka na mag-slide. Pero si Gab, abot mo? Abot ba ni Gab? Careful na. Don't run. Don't run. Sarap. Hindi kaya, nak. I'm scared. Ya, ako lumabas ng ihi. Ay. Matugin kita. Hatching na hatching. Hatching na hatching. Sakit? Kaya? Hindi kaya? Bagyo, ang ulan, ay ang ulan. Bagyo, ang Tara, wrestling kayo, Duday. Bagyo for the birthday. Ayaw! Sa si Duday. Iyak na naman yan. Bawal umiyak ang umiyak uwi. Wow, Dudes Ski. Sexy ho ng Dudes Ski. Swim, dali. Dali, swim. Doon tayo talaga sa dati, Hana. Oh, sana magparamdam si Daddy. Ay, ang ganda na ng kubo. Wala to nung last time, ah. Wala to dati. O, hindi dyan ang daan, mga sir, ma'am. Doon tayo sa gitna ulit. Huy, dito daan. Saan ang daan? Doon. Doon ang daan. Walang kusurahan. I haven't put it here yet. Mami, saan tayo dadaan? Hala. Mami, Oo, pwede na sa akin gantong bahay talaga. mayroon ka. Masarap. Madulas, ha? Madulas. Di mo alam? Mami, basta ako. Okay lang. Masira ko. Ano sira ko? Same CR. Same pa rin. Nakala? Unlock mo. Down. Go, go, go. Open it. DJ. Wow, galing ng birthday girl. Wow, go Gab. Go, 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 Duday. Go, dude. Dapat yung speaker mo. Wow. Ito. Ano po yun? So, ito na to, dalawa. Okay. Ito na po.
Libre na yan kasi birthday mo. Birthday to die. Happy birthday to die. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to die. One more time. Wake up, Joe. Wake up, wake up. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Yay! Happy birthday. Make a wish. 1, 2, 3, go. go. Oh. Yay! Yay! Ah! Happy birthday, Duda. Sasabihin mo. Kasi Go! Open! From small to big. Yan muna, yung pink muna. Many naman. Wow. I-open mo naman. Meron na naman yan. Oh my God! Wow! Medyo nakita ko sa Tingin ka naman. Busy ka sa cake. Ang lakas ng ulan. Inulan na tayo. Oh, dang-dang. Busy si Dudes. Try mo. Anak, gano'n mo lang ang biyain na. Magpas na. Wish mo pala kay Duday.
wish ko today is, lumaki ka. What's your wish, Ate Duday? Like, Tito Danbert ba to? Binisita si Duday kasi birthday ni Duday. Duday, happy birthday daw, Duday! Happy birthday daw. Sabi ng bisita mo. Guys, this is my birthday and I was swimming. Ha? Oh, saan ka punta? Hoy! Ah, okay. Floater. Careful. Op, dahan-dahan. Huwag na tatakbo. Ay, nako. Signal number 1 tayo, guys. It's so maulan. Ang birthday ng ating kuyita ko. Kukunin ako ba yan, guys? Dami mong tanong. Ampun ka lang. Go, Ate Bell! Woo! Si Dom, oh. Oh, go, Duday! Hana, Hana! Galing nila, nak, no? Oh. Go! Ang galing na instructor nyo, oh. Good morning, ate. Bango na. Sige daw. Abot mo na yan eh. Kahapon abot mo na. Andito yun eh. Hala, Duday. Wala kang paso. Andito yun eh. Yan talaga yung level lota mo. May guhit. Yan talaga yun. Ganda-ganda. Di mami, umuulan, tumataas eh. Oo, dumadami. Pero, normal lang yun. Dong. Watch namin si Ate Duday mag-swim. Si Dangdang gusto mag-swim? Gusto mag-swim si Dangdang. Sino si Dangdang? Sino na si Dangdang? Gusto mo? Talo na. Talo na yan. Kunin mo si Dong. Kunin mo.
Go na to ate, dali. Swimming na to ate, dali. Go na. Go, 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 go. Go, go, go. Go. Go na, go na, go na, go na. Swimming na, swimming na. Talon na, talon na. Talon na, talon na, talon na. Mahal na mahal kita. Hello? Dog? Dahil, call mo na si Daddy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hello, hello, hello. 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 Paano ang mukha ni Sadness? Mukha ni Fear. Mukha ni Anger. Mukha ni Disgust. Disgusting. Mukha ni Joy. Joy. Parang anxiety yun eh. Okay, paano mukha ni... Duday. Paano yung mukha ni Anxiety? Anxiety. Para nabuang naman yun. Paano yung mukha ni Shyness? Shyness ba? Shine. Shy? Ang color. Yung malaki? Yung elephant ba yun? Aya. Yung ano? Yung shy. Yung shy, yung malaki. Shine? Yung mahiyain. Embarrassment. Embarrassment ba? Hindi. Wala yung may buhok sa ilong. Yung ganito lang. Yung... Ano pangalan? Yung mahihiya lagi? Shine. Yung ano, pink sa harap. Oo. Tapos sa likod gray. Yeah. Yung malaki? Yung binuhat niya si Sadness? Ikaw. Oh, paano mukha nun? Hindi ko alam. Ano? May buhok dito. Para lagi nakaganon. Hindi yung naiyak. So, sino si Duday doon? Si Sadness. Si Joy. Ikaw si Joy. Kaya pala, lagi kang happy, no? Hindi ka umiiyak, no? Wow. Mabuot daw si Duday. Ikaw, Duday, anong gusto mo kay Ate Hana? Tara. Anong gusto mo kay Ate Hana? Iyakin. Uy, utot. Hindi. Oh, careful. Hold, Mami. Duday, hindi mo lalala ako. Duday, Mami. Ba? Look. Go, go. Look a bottle, my God. Go. Tara. Anong gusto mong attitude ni Duday? Madamot. Oh my God. Mabait. Ano? Uy, parehas kami. Hindi iyakin. Parehas kami. Ano, malambing pag gusto ng something, hindi magtatampo. Di ba yung parang, mami, ba't mo na ako? Tapos nag-walk out. Naman, Tinatamaan siya eh. tamaan ka. Na-hurt siya. Lahat na sinabi mo tinamaan ko. Oh, Oh, at least alam mo na. Oh, you have to adjust and control. mas madali. Ikaw, Dudes, anong gusto mong ugali mo? What do you like about yourself? Uy. What do you like about Duday? Kunyari, hindi ikaw si Duday. Okay, kunyari, hindi ikaw si Duday. Anong gusto mo? Nothing? Dali. Ang daming kuha.
plastic bag. Ay, you wanna play with your toys? Uy! Duday, ay Hana, i-ano mo yung toys ni Dong. Gusto niya laruin eh. Takot ka! Okay. Uy, good job. Erase niyo yung mga animals ni Dong. Okay. Ate, ate, ate! If you wanna sleep, shake your arm up! Go, George! Kanta nila lang? Dati ba first grade ko lang yun? If you wanna sleep, shake your arm up! Happy birthday, Duday! And that was it. The birthday of Duday is done. So fast. September 2 na agad. Bye-bye na ulit. Dong, let's go home na. Bye-bye.